Chronicle nihna bung 35. Josia in Paikan kut a lawm. Huan Josia in Jerusalem ah Toupa adingin Paikan ankuang a bawla, a kha khatna a ni 14 niin Paikan ankuang luina ding a gou hi. Huchiin siampute a nasep uh a sehsaka, Toupa in a a nasemna sem dingin a hanthawn hi. Israel mite sinsak mi Pathian adingin hihtuam, Levite kiangah Israel kumpipa David tapa Solomon in lam ah bawm siangthou koih un, na liangzang ua zawn a kiphamoh ta kei ding. Toupa na Pathian uh leh a mi Israelte na sem ta un. Israel kumpipa David gelh bang leh a tapa Solomon gelh bangin na inkuan vaihawm makai dungzui zel un, a pawlpawl in kisa un. Na unaute uh inkuan vaihawm makai dungzui zelin Levite tuam a tantuan neiin mun siangthou ah om un. Paikan ankuang luina ding gou unla, kihihsiangthou unla, Mosi zanga Toupa gen bang hih dingin na unaute uh dingin bawl un, a chi hi. Huchiin Josia in huai a mi om tengteng Paikan ankuang adia lan dingin, ganhon laka belamnou leh kelnou 30,000 leh bawngtal 3000 a pia a, huaite kumpipa sum lak a ahi. A miliante, mipite, siampu, Levite amau ut thu a lan dingin a pia uhi. Pathian in a heutu Hilkia, Zekaria leh Jehiel ten Paikan ankuang dia lan dingin ganta nou 2600 leh bawngtal 300 siampu a pia uhi. Konania a unau Shemaya leh Nethanel, Levite heutu Hasabia, Jeiel leh Jozabad ten leng Paikan ankuang dia lat dingin Levite ganta nou 5000 leh bawngtal 500 a pia uhi. Huchiin nasepna a bawl ua, kumpipa thupiak bangin siampute a mun uah a ding ua, Levite a pawl dan bang rel un. Paikan ankuang luina ding a gou ua, siamputen sisan a theh ua, Leviten a vun a hawk uhi. Huan Mosi laibu a tuang banga inkuan khendan dungzui zelin Toupa kianga lat dingin piak dingin halmang thillatte a halsawn ua, bawngtalte leng huchi mah bangin a hih uhi. Huchiin Paikan ankuang luina dingin dan banga in a em min ua, thillat siangthou sa bel, bel khaina nei bel gongza in a ui ua, mi tengteng kiangah a paipih uhi. Huai khitin amau leh siampute ading a bawl ua, Aron ta siampute halmang thillat leh sathau lanin zan tanphain a buai ngal ua. Huaiziakin Leviten amau leh Aron ta siampute ading a bawl uhi. David, Asep, Heman leh kumpipa zawlnei Jeduthunte thupiak bangin lasami Asep tapate a mun uah a ding ua, a kongkhak ngak mite bel kongkhak chin ah a om ua, a unau Leviten a bawlsak ziak un a na uh paisan a kiphamoh kei hi. Huchiin kumpipa Josia thupiak bangin Paikan ankuang lui ding leh Toupa maitama halmang thillat lan dingin huai ni mahin Toupa nasepna thil tengteng a bawl uhi. Huchiin huai laia Israel suan omten huai niin Paikan ankuang a bawl ua, tanghou silngou sohlouh ankuang lui ni, ni sagih a bawl lai uhi. Zawlnei Samuel dam laia kipan Israel gama Paikan ankuang huchibang himhim a bawl ngei kei ua. Israel kumpipa kuamahin Josia leh Israel leh siampute leh Levite leh Judate tengteng leh Israelten a neih bang un a nei a om sam kei uhi. Kum 18 Josia vaihawm kumin huai Paikan ankuang luina zatin a om hi. Josia vaihawm sung leh a sihna. Huai tengteng khitin Josia in temple a bawl khitin Karkemis sual dingin Euphrates lui ah Aigupta kumpipa Neko a paitou a, Josia in amah a va sual hi. Himahleh aman, Juda kumpipa ei gel i kisak saikhakna bang a om ahia? Nang sual dingin ka hong pai kei a, ka dousa dou ding a hong ka hi zaw. Pathian in kinoh dingin thu a hon pia a, ka lam a pang Pathian dou dal kei in, a hon hihmang kha ding, chi in a palai a sawl hi. Himahleh Josia in a kiksan nuam kei a, a dou theihna dingin a la a kibawl lamdang a, Pathian kam a kipan a Neko thugen a pom kei a, Megiddo phaizang ah na sual dingin a kuan hi. Huchiin thalkap miten Josia a kap kha ua, kumpipan a sikhate kiangah, Hon paimangpih un, liamna thupi mahmah ka tuak ta, a chi hi. Huchiin a sikhaten kangtalai akipan a lakhia ua, kangtalai dang ah a koih ua, Jerusalem ah a paipih ua, a si a, a pipute han ah a vui uhi. Juda mi tengteng leh Jerusalem a miten Josia a sun uhi. Huan Jeremia in Josia a kah a, lasami numei leh pasalten tutan in Josia a kahna la uh a gen lailai uhi. Israel gam ah dan in a nei ua, ngai dih, kahna la ah huai a tuang ta hi. Josia a thilhih dang tengteng, a hih thilhih hoihte Toupa dan bu a kigelh bang zelin a masapen leh a nanungpente leng, ngai dih, Israel kumpipa leh Juda kumpipate tanchinbu ah gelhin a om uhi.